Sverrir, framkvæmdastjóri Subway. Við erum hér á fyrsta kynningafundi Subway-deildarinnar. Já. Hvernig kemur það til að Subway kemur og tekur íslensku körfubolta? Það var sagt fyrir pólitíkin, það var komið að máli við okkur. Þetta er reyndar bara dálítið brottað, þannig að það er bara nokkra vikur svona síðan við byrjuðum fyrst að skoða þetta og þrátt fyrir þennan skamma tíma sem við höfum til undirbúnings og annað þá langaði okkur bara svo mikið að vera með og taka þátt í þessu ævintýri sem að karfan hefur verið á Íslandi á undanförnum árum. Þannig að við bara slóum til og með góðri aðstoð starfsmanna KKÍ þá hefur okkur tekið svona, erum við allavega komnir hingað í dag og síðan ætlum við okkur að taka virkan þátt í vetur í þessari deild og hlökkum bara mikið til. Hvernig sjáu þið aðkoma ykkur að? Ég meina þið tekið nafnið og fleira? Já, við viljum náttúrulega vera okkar vörumikis áberandi en við viljum líka taka kannski virkan þátt í að svona alls kyns uppkomum, einhverju sprelli, gera eitthvað á leikjum. Við náttúrulega höfum í gegnum tíðina verið að styrkja íþróttahreyfinguna í heild en núna svona kannski fáum tækifæri til að tengjast þessu með meiri hætti. Þannig að já, fyrst og fremst kannski bara að svona vera með einhverjar uppákomur og einhver skemmtileg hitt. Taka þátt í fjörunni. Síðasti samstarfsaðili var í 9-10 ár og gífurlega farsælum tíma fyrir körfubolta sem er í miklum vexti. Hvað sjáu þið ykkur fyrir að vera lengi með körfuboltanum? Það veit sá sem allt veit. Við erum allavega mættir í dag og ætlum bara að bretta upp ermar og reyna að gera þetta mjög vel í vetur. Síðan náttúrulega verður bara að skoða framhaldið. En við erum að koma á fullri alvöru inn í þetta. Frábært. Besta þakkir. Gangi ykkur vel.